בעזר השם מסכת בבא קמא דף ע"ה, מיר שטייען דף ע"ד עמוד ב', ביי די הייליגע משנה, זאגט די משנה, גנב על פי שניים וטבח ומכר על פי עד אחד או על פי עצמו, לאמיר זאגן ס'קומט צוויי כשר'ע עדות אויף די גניבה, און די טביחה און די מכירה האב איך נישט קיין עדות אויף דעם, איז ווי ווייסן מיר אז ס'איז געווען א טביחה און מכירה, אדער אז ער האט מודה געווען, אדער ס'קומען עד אחד. איז די כפל צאלט ער, משלם תשלומי כפל ווייל אויף דעם איז דא צוויי כשר'ע עדות, אבער ואינו משלם תשלומי ד' וה', היות אז ס'איז נישט דא ווער זאל עס מחייב זיין. איין עד קען נישט מחייב זיין ממון, א עד קען מחייב זיין שבועה נישט ממון, און און על פי עצמו אויך נישט ווייל ווייל ד' וה' איז קנס, און מודה בקנס איז פטור. און די גמרא גייט זיין די סוגיא דא איז די פלאץ אין שס וואס ס'ווערט די עיקר פלאץ, די בלאט בסייעתא דשמיא, וואס וועט זיין אז ס'וועט קומען עדים נאכדעם וואס ער האט מודה געווען, מודה בקנס ואחר כך באו עדים, צו יעצט ווערט ער מחויב אדער נישט, אויף לשון קודש פשט איז די הודאה איז ער איז פטור צו ס'איז פוטר. אויב ער איז פטור דערווייל, אבער אויב ס'קומען נייע צוויי עדים, האב איך שוין פון וואו צו נעמען די ידיעה אפשר, אפשר יעצט צאלט ער שוין יא. אדער זאגן מיר ניין, איינמאל ער איז מודה, קען ער שוין נישט ווערן מחויב. דאס איז צוויי שיטות אין די גמרא. זאגט די הייליגע משנה, גנב וטבח בשבת, אדער גנב וטבח לעבודה זרה, איז דאס אלץ אופנים וואס מ'איז פטור צו צאלן ד' וה', איז פון דא און ווייטער די סיבה אלס קם ליה בדרבה מיניה. ווייל שבת הרג'ט מען אים דאך, און לעבודה זרה הרג'ט מען אים אויך, ולכן דארף מען נישט צאלן ד' וה'. ס'גייט אויף די זעלבע משקל פון די פריערדיגע משנה, נאר דארטן איז געשטאנען דוגמאות וואו מ'צאלט יא ד' וה'. לכן איז געשטאנען דארטן, לאמיר זאגן אז ס'איז געווען ביום הכיפורים האבן מיר געלערנט, דעמאלטס איז נישט דא קיין חיוב מיתה. דא זאגט מען אויב ס'איז געווען בשבת איז נישט דא קיין תשלום, אויב ס'איז געווען עבודה זרה איז נישט דא קיין תשלום, גנב משל אביו ומת אביו, און ער איז א יורש. וויבאלד ער איז דער יורש איז ואחר כך טבח ומכר, וועט ער נישט צאלן קיין ד' וה' ווייל טבח משלו, מכר משלו. נאך א אופן וואס מען צאלט נישט גנב והקדיש, ואחר כך טבח ומכר. דאס הייסט נאך די גניבה האט ער עס מקדיש געווען, איז יעצט איז די טביחה ומכירה וואס איז געשען נאכדעם איז שוין געווען טביחה ומכירה פון א הקדש'דיגע. אויף די אלע ציורים איז משלם תשלומי כפל ואינו משלם תשלומי ד' וה'. איז די גמרא האט א סוגיא וועגן דעם אז לאחר יאוש איז דאס אינגאנצן זיינע, קען ער שוין מקדיש זיין. יא, זאגט די משנה ר' שמעון אומר, קדשים שחייב באחריותם, אויב ס'איז קדשים וואס די בעל הבית פון די קדשים איז מחויב באחריות, דאס הייסט אויב עפעס פאסירט מיט די בהמה וועט די בעל הבית דארפן צאלן און משלים זיין, ווייל עס איז געווען הרי עלי, עס איז נישט געווען הרי זו, איז דעמאלטס משלם תשלומי ד' וה'. שאין חייב באחריותם איז פטור. איז רש"י זאגט אויף דער לעצטע שורה פון ר' שמעון, בגמרא מפרש אהייא, מיר דארפן לערנען די גמרא צו פארשטיין אויף וואס א ציור ס'גייט ארויף. יא. דאס הייסט אויב מ'גנב'עט קדשים פון א מענטשן וואס דער מענטש איז מחויב באחריות, איז דא והגורן לממון כממון דמי, איז כאילו כ'האב געגנב'עט פון א פון א אדם הדיוט. הגם אז ס'איז געווען הקדש אבער מצד חוץ פון דעם הקדש האב איך געגנב'עט פון אים, ווייל ער דארף יעצט צוריק צאלן א נייע פאר הקדש האט ער פארלוירן געלט. אויב איך האב אבער געגנב'עט פון א מענטש וואס איז נישט מחויב באחריות איז דאס סתם הקדש, נו אויף הקדש איז מען פטור. זאגט די הייליגע גמרא. די שטיקל גמרא, ס'הערט זיך אזוי ווי זייער אזא, כ'וואלט עס געזאגט אויף אידיש, אזא אומשולדיגע שטיקל גמרא. א גרינגע פאר שורות. אבער נאכדעם וועט מען זען וויפיל עס האלט אין איין צוריקקומען דער שורה, זייער א גרינגע גמרא, זאגט די גמרא, גלייך אן אין די משנה שטייט אז אויב ס'איז געווען גנב על פי שניים, אויב ס'איז געווען על פי אחד, או על פי עצמו משלם תשלומי כפל, זאגט די גמרא אזוי, מילא ווען דו ווילסט זאגן על פי עצמו, איך רעד דאס אויף אידיש פאר איך איבער די ווערטער, איז דא א חידוש אז מודה בקנס איז פטור, אבער על פי עד אחד איז פשיטא, דאס אז א עד אחד וואס איז מעיד קען נישט מחייב זיין געלט, ס'איז א פסוק אין די תורה, על פי שניים מעיד במקום דבר, איינער קען נישט. די משנה דארף מיר דערציילן, ס'הייסט מודה בקנס איז נישט קיין אפענע פסוק, מען לערנט עס ארויס, אשר ירשיעון אלהים, שטייט נישט אין די תורה א פסוק מודה בקנס איז פטור, אבער דא דאס שטייט קלאר, ווי זאגט א יונגל קען, על פי שניים מעידים במקום דבר, לא יקום על פי עד אחד. איז אויב אזוי די קשיא, וואס דארף די משנה זאגן אז איין עד קען נישט מחייב זיין ד' וה'? מען קען עס זאגן מיט אנדערע קנייטש אויך. מילא הודאה, איז הודאה ביי ממון קען מען מחייב זיין. די חידוש איז אז ביי קנס קען מען נישט מחייב זיין. אבער ווען דו רעדסט וועגן עד אחד, א עד אחד קען נישט מאכן ביי ממון אויך נישט, נישט נאר ביי קנס. איז פשיטא, ענטפערט די גמרא אמרי הא קא משמע לן, אין ישיבה האט מען געענטפערט אז די משנה האט אונז יא געוואלט זאגן א חידוש דא, נישט פון די ווערטער אליין נאר פון די סמיכות, וויבאלד עס שטייט עד אחד לעבן עצמו, הא קא משמע לן על פי עצמו דומיא דעל פי עד אחד, מה על פי עד אחד כי אתא עד אחד ומצטרף בהדיה מיחייב, לאמיר זאגן עס ווערט קומט צו דער עד נאך איין עד, אה יעצט האב איך צוויי, איז דעמאלטס קען מען דאך יא מחייב זיין ד' וה'. רש"י זאגט אז דאס קען נאר שטימען ווי ר' נתן, און ר' יהושע בן קרחה האלט ווי דער ר' נתן, אז מען דארף נישט האבן צוויי וואס האבן צוזאמען געשטאנען און צוזאמען געזען, נאר איינער וואס זעט פון די פענסטער און ער ווייסט אפילו נישט אז עס איז דא נאך איינער, און עס איז דא א אנדערע וואס האט אויך געזען אליינס פון א אנדערע פענסטער, מצטרפים, איז פאר דעם איז ריכטיג די שורה פון די גמרא, לאמיר זאגן איך האב געהאט א עד אחד, און נאכדעם איז אונטערגעקומען עפעס א אנדערע עד, וואס ער האט דערציילט די זעלבע מעשה, און מצטרפין, אזוי פסק'נט מען. איז אזוי ווי ביי עד אחד קען ווען עס קומט נאך איינער, איז מען מחויב, איז על פי עצמו נמי, דאס וואס יעצט איז מען פטור דאס איז דערוויילע, אבער לאמיר זאגן כי אתו עדים, מחייב. דאס הייסט אז די גמרא איז מדייק אין די משנה אז אונזער משנה האט געהאלטן מודה בקנס ואחר כך באו עדים חייב, לאפוקי מדרב הונא אמר רב, דאמר רב הונא אמר רב, מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. אז ס'שטייט איינער לעבן די צווייטע, זאג איך אז זיי האבן די זעלבע כללים, דאס הייסט ס'שטייט אויף ביידע פון זיי פטור, ביי ביידע פון זיי מיינט דאס דערוויילע פטור. דאס איז די שייכות. די יסוד הדברים איז אז די שאלה איז אזוי ווי איך האב פריער געזאגט פטור אדער פוטר דאס איז די נושא די ווארט איז ס'האט זיך געענדיגט די מעשה צו ס'קען נאך זיין אז מ'וועט זיין מחויב ביי עד אחד דאס וואס איז געשטאנען אז ס'איז פטור יעדער איינער פארשטייט אז ס'מיינט נישט אז ס'איז געענדיגט ס'מיינט אז האסט נישט גענוג, איך האב נישט גענוג כח, לאמיר זאגן ס'קומט נאך געזונטערהייט, איז די חידוש איז ביי על פי עצמו וואס דארטן וואלט מען שוין געטראכט אז דא איז אנדערש, ער האט מודה געווען, קענסט עס שוין נישט פאררעכטן, שטייט לעבן עד אחד אז ער בעצם ארבעט מיטן זעלבן סגנון, די סגנון איז מ'קען עס נאך פאררעכטן, לאמיר זאגן ס'קומען נייע, דאס הייסט אז ביי עד אחד, דאס הייסט ביי על פי עצמו פארוואס איז מען פטור, ווייל איך האב דאך, איך האב נאך נישט קיין נאמנות וואס קען מחייב זיין, און נישט מער ווי דעם. לאפוקי פון רב, וואס רב הונא האט געזאגט אין נאמען פון רב, אז מודה בקנס ארבעט אינגאנצן אנדערש, ער איז א פוטר, מ'קען שוין נישט ווערן מחויב אויף די מעשה. זאגט די הייליגע גמרא גופא, האט מען יעצט געלערנט, אמר רב הונא אמר רב, מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. דא זעט מען אז גופא מיינט נישט, מיר האבן פריער געלערנט ווייל עס איז די שורה געווען, גופא מיינט לאמיר זיך אפגעבן מיט דעם גוף המימרא. די גוף המימרא איז געווען אז רב האלט אזוי, אייתי רב חסדא לרב הונא, רב הונא איז דער וואס זאגט עס איבער בשם רב. סוף די סוגיא, ווען מען הייבט אן אריבערגיין ע"ה עמוד א' אונטן ע"ה עמוד ב', גייען מיר זען אז, און מען דארף עס באמת דערמאנען, אז עס איז א קשיא אויף רב הונא, כ'וויל מען זאל עס יעצט באמערקן, לכאורה דער מימרא איז א מימרא פון רב. רב האלט מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. ווער דינגט זיך מיט רב? גראדע שמואל. מחלוקת רב ושמואל, וואס איז די מחלוקת רב ושמואל? רב הונא האט עס איבערגעזאגט בשם רב, וואס פרעגט רב חסדא צו רב הונא? פשטות וואלט מען געלערנט ווייל אזוי איז געווען די מעשה, אבער מען פרעגט אויף רב. אבער ביים סוף פון די סוגיא זעט מען ווי עס איז מדויק הדק היטב אז דא נאך א וועג צו לערנען רב. און לויט יענע גאנג פון רב קען מען זיך א עצה געבן אנדערש ווי אונזער משנה, אבער רב הונא האט געלערנט אזוי, אייתי רב חסדא לרב הונא, מעשה ברבן גמליאל שסימא את עין טבי עבדו, דער באוואוסטער טבי עבדו וואס ער איז געווען א אדם כשר, און רבן גמליאל האט בטעות אים אויסגעהאקט א אויג, און רבן גמליאל האט זיך זייער געפרייט, והיה שמח שמחה גדולה, נישט חס ושלום אויף די צער פון דעם עבד, און ער האט געזען אז פון הימל האט מען צוגעברענגט אז ער זאל ווערן משוחרר, און א עבד וואס ווערט משוחרר ווערט א פשוט'ער איד. זיין שמחה איז געווען, רש"י זאגט, היה מתאוה לשחררו, ער וואלט געפאסט צו זיין א איד, אבער איך טאר נישט, שטייט דאך לעולם הם תעבודו. איז אז דער אייבערשטער האט צוגעפירט אז ס'איז געשען אזוי, איז ער געווען זייער זייער שמח. מצא ל. ניין, רבן גמליאל. רבן גמליאל, עס הערט זיך פון די ווערטער, עס איז נישט נאר געווען אז ער איז געווארן א איד, נאר עס איז אויך געווען אז פון הימל, כאילו איך האב זיך נישט טועה געווען. רבי אליעזר, דארטן איז א אנדערע מעשה. יא, דא דא רעדט מען אז עס איז אזוי געשען. אמר ליה. איין מינוט, האט ער געטראפן רבי יהושע, אמר לו, האט ער געזאגט, געגאנגען דערציילן פאר רבי יהושע די גוטע נייעס, אי אתה יודע שטובה די עבדא יצאה לחירות, וואס רעדסטו, ס'איז דא גוטע נייעס. אמר לו, למה, ווי וואס איז געשען, מ'טאר דאך נישט. אמר לו, יא, אבער עס איז געשען שסמיתת עינו. אמר לו, האט רבי יהושע אים געזאגט, אין דבריך כלום, שכבר אין לו עדים. דאס שכבר מיינט אזוי ווי שהרי, אנדערע זענען באמת גורס אזוי. רבי יהושע האט געזאגט אז האסט דאך נישט קיין עדים. ס'איז א קנס, ארויס, פונקט אזוי ווי ד' וה' איז א קנס, דאס אז א עבד גייט ארויס ווען מ'איז מסמא את עינו איז בגדר של קנס, ס'איז א דבר קצוב, ס'איז נישט ביחס צו וואס איז געשען, ס'איז מוגדר אין די תורה אלס קנס, די ס'איז א דאורייתא, אבער ס'הייסט קנס, אז ס'הייסט קנס, האט ער אים געזאגט, איז קענסט נישט זיין מודה, נישט דא קיין עדים זאלן דיר מחייב זיין, ווערט נישט פון זיך אליינס. ממון קען ווערן פון זיך אליינס, קנס קען נישט ווערן, קנס דארף זיין עדים זענען מעיד פאר בית דין, בית דין איז מקבל זייער עדות, בית דין פסק'נט מ'זאל געבן די קנס. דא איז נישט געווען, דו דערציילסט אז ס'איז געווען אזוי, איז זאלסט וויסן ער איז א עבד, בינתיים איז ער א עבד. איז די גמרא מדייק אז די לשון וואס רבי יהושע האט געזאגט איז געווען אז האסט נישט קיין עדים, די משמעות איז לאמיר זאגן כ'וועל האבן עדים, ווייס נישט, ס'איז געווען צוויי וואס האבן געזען, הא יש לו עדים איז חייב, איי רבן גמליאל האט שוין מודה געווען. תירוץ איז, ווילאנג דו ביסט מודה און ס'איז נישט דא קיין עדות איז מען פטור, אבער אויב נאכדעם קומען עדות, איז מען חייב, ושמעינן ליה מינה, זעט מען פון דא אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים חייב, איז א קשיא אויף רב. רב האט געלערנט מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. דא די משמעות איז געווען, די משמעות פון רבי יהושע'ס דיבורים איז, מודה בקנס איז פטור, אבער אויב אחר כך באו עדים, ווערט מען צוריק מחויב. אמר ליה. האט רב הונא געענטפערט צו רב חסדא, שאני רבן גמליאל דלא בפני בית דין אודי, אז ס'איז געווען שלא בפני בית דין, איז נישט געווען קיין הודאה קיינמאל. רב זאגט אז אין בית דין איז פארגעקומען א הודאה, איז געענדיגט, מ'איז פטור אויף אלעמאל, מ'איז פטור. עס קען נישט געווען קיין הודאה. ער האט דערציילט א מעשה אין גאס רבי יהושע מיינט דאס מודה בקנס, יעצט אז ס'קומט עדים קען מען נאך ברענגען עדים, ס'איז נאך גארנישט געווען, ולכן האט ער אים געזאגט בינתיים איז ער נישט משוחרר, אויב ס'וועט קומען עדים וועט ער ווערן משוחרר. פרעגט די גמרא רבי יהושע אב בית דין הוה. ער האט גערעדט צו רבי יהושע, ער איז די בית דין, ער איז די בית דין, מיר גייען אריבער ע"ה עמוד א', ענטפערט די גמרא, שלא בבית דין הוה קאי, ער איז נישט געשטאנען דעמאלטס אין בית דין, רש"י זאגט, לא היו בית דין יושבים, ולא מקום ישיבת בית דין הוה, אלא בשוק הודו לו. האט נישט קיין דין פון א בית דין אין אזא מצב, מפרשים רעדן דורך דעם רש"י צו מען דארף האבן ביידע צו איינע, דאס הייסט די מקום און אנדערע, א מושב, א מושב פון אפאר דיינים צוזאמען, כך או כך, דעם אב בית דין ווען דו טרעפסט אים אין גאס, הייסט עס נישט, ס'איז זייער נוגע, אסאך מאל א א אדם מפורסם וכדומה, איינער האט אים געטראפן אין גאס האט ער אים געזאגט, האסט אים נישט געזאגט, ער גייט אין גאס נישט מיט די כובע, איך בין נישט יעצט. ווילסט קום אין בית דין עמיר דארטן רעדן. א א משגיח פון א ישיבה האט מיר דערציילט, א משגיח פון א ישיבה גדולה, אז ס'איז געווען א טאטע, וואס די טאטע פלעגט אים פרעגן וועגן זיין בחור, צו צו ער לערנט געשמאק, יעדע וואך פרייטאג צונאכטס אינמיטן כגוונא. ער פלעגט מאכן מיט די הענט, ווען מ'קען ווען איך קען נישט רעדן ער קען נישט רעדן, איז געווען די שאלה געווען אזוי, אהא נו אהא, פארמאכט אזוי, און ער האט מיר געזאגט משגיח אז תענה כסיל כי יבלתו, איז ער האט אים געענטפערט אהא אהא אהא, איז ער האט געפרעגט ער האט געענטפערט ס'איז געווען געוואלדיג, איך זאג אז פשט האסט אים געטראפן, א ערנסטע טאטע ער גייט ער קלינגט ער וויל אים וואס הערט זיך אפשר קען מען עפעס פאררעכטן, אפשר קען מען עפעס מוסיף זיין, האסטו געטראפן רבי יהושע דארטן, נישט שלא בבית דין הוה קאי, ס'הייסט נישט קיין הודאה בבית דין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, והתניא אמר לו אין בדבריך כלום, די גמרא דערציילט, דו האסט יעצט אוועק געשטעלט אז די הודאה פשוט נישט געווען, עס איז נישט געווען קיין הודאה, פרעגט די גמרא, איך האב א ברייתא וואס דערציילט די זעלבע מעשה, אז רבן גמליאל האט געטראפן רבי יהושע אין גאס, און רבן, עס שטייט נישט אין גאס, רבן גמליאל האט געטראפן רבי יהושע, און האט אים דערציילט די מעשה, און רבי יהושע האט מגיב געווען, ניין ניין, ער איז נאכנישט משוחרר, און דא שטייט עס מיט א פרט אנדערש, אין די ברייתא שטייט, אמר לו, רבי יהושע ענטפערט אים, אין בדבריך כלום, נאר אנשטאט ווי אין די פריערדיגע ברייתא וואס ער האט אים געזאגט האסט נישט קיין עדים, איז אין די ברייתא האט ער געזאגט אנדערע צוויי ווערטער, שכבר הודית. ס'נישט קיין, ער איז נישט משוחרר ווייל דו ביסט א מודה בקנס. איז דארט קען מען זיך פארטומלען אין די שקלא וטריא פון די גמרא, מען דארף דא פארן גלייך. די גמרא וויל ברענגען א ראיה פון די ברייתא אז די מעשה איז געווען. אדער אז ער איז געזעצן מיט נאך דיינים, אדער ס'איז געווען אין בית דין, ס'ווערט גערעכנט ווי הודאה, ס'איז געווען א הודאה, וועלכע פרטים ס'פאדערט זיך ס'זאל הייסן א הודאה, ס'איז געווען. פארוואס? ווייל די ברייתא זאגט אז רבי יהושע האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, מיינע אויערן האבן געהערט, דו האסט שוין מודה געווען. איז די גמרא מיינט צו פרעגן, פריער האבן מיר געהאט א מעשה פון א ברייתא וואס מ'האט געקענט גיין צוויי וועגן, ער האט אים געזאגט וועגן עדים אבער מ'האט געקענט ארויסקוועטשן ניין ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין הודאה, אבער אין די אנדערע ברייתא שטייט אז ס'איז יא געווען א הודאה. איז אויב אזוי וויל די גמרא זאגן איז גיי צוריק צו יענע ברייתא. רבי יהושע זאגט אים אין די ברייתא סוף ע"ד עמוד ב' אז ס'האט צו טון ווייל דו האסט נאכנישט קיין עדים, אבער לאמיר זאגן דו וואלסט געהאט עדים וואלט עס געווארן צוריק מחויב. נאך די צווייטע ברייתא האט מען שוין נאכאמאל צוריק א ראיה פון די ערשטע ברייתא נישט ווי רב, ווייל מיר זענען מיר זאגן אזוי הודאה איז געווען, איך האב א ראיה פון יענע ברייתא, און די גמרא וויל נישט איינזעצן אז די ברייתות האבן זיך געדונגען צו ס'איז געווען א הודאה אדער נישט, ווייל דאס איז אזוי ווי א מחלוקת אין מציאות, איך וויל נישט זאגן אז די מחלוקת איז וואס איז געווען די מעשה? איז געשמאקער צו זאגן אז די ברייתא איז אונז מגלה אז ס'איז געווען א הודאה, ס'איז באמת יא געווען א הודאה, און די ערשטע ברייתא זאגט אונז אז עדיין אויב ס'קומט עדים שפעטער ווערט מען צוריק מחויב. יעצט א גוטע קשיא אויף רב, מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז מחייב, זאגט די גמרא, מאי לאו תנאי היא איז אויב אזוי לאמיר מאכן א מחלוקת תנאים, דאס הייסט אז דאך די צווייטע ברייתא, נישט נאר ס'האט אונז דערציילט אז ס'איז געווען א הודאה, נאר די צווייטע ברייתא האלט אז ס'איז תלוי אויב ס'איז דא א הודאה קען מען שוין נישט ווערן נאכאמאל מחויב יא ווי רב. דאס איז וואס די שווערקייט אין שקלא וטריא איז. די צווייטע ברייתא בעצם איז א באמבע ראיה צו רב, ווייל רבי יהושע זאגט אים, געענדיגט די מעשה, איינמאל ער איז מודה גייסטו שוין נישט קענען ווערן מחויב, ער גייט קיינמאל נישט ווערן משוחרר. אבער די גמרא'ס וועג פון פון טייטשען איז אזוי, פון די צווייטע ברייתא זעה איך צוויי באזונדערע זאכן, איין זאך זעה איך די מציאות הדברים אז ס'איז געווען א הודאה, איז אויב אזוי האב איך א קשיא אויף רב פון די ערשטע ברייתא, ווייל מיר זענען תולה די מיר זענען מתלה דעם ענין צו ס'וועט קומען עדים שפעטער יא אדער ניין, הגם אז מ'האלט שוין נאך א הודאה. יעצט איז טאקע אמת גראדע אז פון די צווייטע ברייתא איז גאר א ראיה צו רב, זאגט די גמרא, אה, לאמיר זאגן אז די צוויי ברייתות האבן זיך געדונגען אין די נושא, מאי לאו תנאי האי תנא דאמר שכבר אין לך עדים. די ערשטע ברייתא איז נישט ווי רב, סבר מודה בקנס, אויב ואחר כך באו עדים וועט מען טאקע זיך ווערן מחויב, חייב, והאי תנא דקאמר שכבר הודית, די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז תלוי אין דעם, סבר מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. איז אויב אזוי האט רב חסדא געפרעגט א גוטע קשיא צו רב הונא, אז איך האב על כל פנים מינימום איין ברייתא וואס לערנט נישט ווי רב, זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, רב הונא וועט זאגן אלע האלטן ווי מיין רבי ווי רב, ובהא קמיפלגי, האי תנא דאמר שכבר אין לך עדים סבר חוץ לבית דין הוי, והך תנא דאמר שכבר הודית סבר בבית דין הוי. זיי האבן זיך יא געדונגען אין די מציאות. איך האב עס נישט געוואלט זאגן אנהייב אבער רב הונא וויל נישט אז ס'זאל זיין א קשיא אויף זיין רבי, זאגט רב הונא איך וועל זאגן אז יא. כאילו ס'איז א קליינע פרט וואס אפשר אויף דעם איז די קשיא נישט אזוי גרויס. ס'איז געווען דא, ס'איז געווען דארטן, ס'פאסט אז ס'זאל זיין צוויי גירסאות אין דעם. אקעי, יעצט גייט מען צוריק צו די אנהייב פון די סוגיא, פון די סוגיא מודה בקנס. ביז יעצט איז די סגנון איז געווען אז די משנה איז געשטאנען א מימרא פון על פי עצמו לעבן על פי עד אחד, אונז האבן מדייק געווען פון דעם סמיכות הדברים אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים חייב. איז א ראיה נישט ווי רב, אין הכי נמי ס'איז נישט ווי רב. מ'האט נישט פארענטפערט דאס, מ'האט געזאגט אונזער משנה טאקע גייט נישט ווי רב. מ'האט געוואלט ברענגען א ראיה פון א ברייתא נישט ווי רב, אויף דעם האט רב הונא געזאגט ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל ס'קען זיין דארטן קיינמאל נישט געווען קיין הודאה. יעצט לאמיר לערנען די מחלוקת רב ושמואל אליינס, איתמר, מודה בקנס, ואחר כך באו עדים, רב אמר פטור שמואל אמר חייב. מ'דינגט זיך, וואס ווען די תורה האט געזאגט מודה בקנס איז פטור, די פשט איז, אלע, ס'גייט בלייבן פטור אדער דערווייל איז מען פטור? אמר רבא בר עילאי, מאי טעמא דרב? וואס איז די מקור צו רב אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז מען נאך אלץ פטור? אונז האבן שוין געהאט די פאר שורות אין די פריערדיגע סוגיות, אז שטייט אם המצא בעדים און נאכדעם שטייט תמצא, דאס שטייט נישט בעדים, לאמיר זען די פסוק אינעווייניג, די פסוק רעדט אז מען געכאפט א גנב. אדער ביי טוען טענות גנב, געהאט אסאך אסאך וועגן אין דעם, אבער לאמיר זאגן אז מען רעדט דא וועגן א גנב, מען האט געכאפט א גנב ביי די גניבה, אם המצא תמצא בידו הגניבה, זאגט די פסוק שניים ישלם, חיים שניים ישלם, מען דארף צאלן כפל, איז דא שטייט אז א גנב צאלט קנס, וואס איז די דאפלטע לשון אנהויב די פסוק המצא תמצא? דרש'נען מיר אז ס'מיינט ווען איז דא א כפל וואס דאס איז קנס, ווען קען מען ווערן מחויב קנס אויב ס'איז געפונען געווארן דורך עדים. אם המצא טייטשן אונז אז ס'מיינט בעדים. טייטשן אונז ווייטער, יעצט וואס איז טייטש תמצא? איז דעמאלס וועלן קומען די דיינים און זיי וועלן אים מחייב זיין אז ער דארף צאלן דער כפל וואס שטייט בהמשך הפסוק. דאס איז די דאפעלטע לשון, ס'מיינט צו זאגן ס'דארף זיין אז מ'האט עס באמת געפונען, ס'איז דא א הונדרעט פראצענטיגע עדות אז מ'האט אים געפונען אזוי, און נאכדעם דארף מען נעמען די המצא די. ס'איז דא אמאל א, אין לשון קודש און אנדערע שפראכן איז דא א אויסשפראך ווען איינער האט געפונען א מראה מקום לאמיר זאגן, איך ווייס אפשר כ'מיין אז ס'איז א ווארט אין אידיש א געפינס, דאס הייסט עפעס וואס האט געפונען, כ'האב געפונען א מציאה אזוי ווי, איז די די ס'איז דאס הייסט אויף א שטיקל ידע קען מען אויכט אזוי זאגן, נישט נאר אויף א חפץ, כ'האב געפונען א חפץ, יא, כ'מיין אז מ'האט געפונען א מראה מקום איז א גרויסע שמחה, אם המצא, ס'איז געפונען געווארן דער ידיעה דאס הייסט ווי ווי ווייסטו אפשר נישט, תירוץ וואס הייסט איך האב עדים, ס'איז ס'איז נתברר געווארן, המצא מיינט אז ס'איז נתברר געווארן, דעמאלטס המצא דעמאלטס גייט בית דין, און בית דין גייט און ער איז מחייב בכפל, לערנט מען פון דא פרט למרשיע את עצמו, אז אויב ס'איז נישט געווען המצא נאר פון זיך אליינס, ער איז געקומען דערציילן, און דעמאלטס איז די הלכה אז מ'צאלט נישט קיין כפל. איז רב זאגט אז מיין גאנצע לימוד לערן איך פון א יתור. פון וועלכע יתור לערן איך עס? לכאו' דא דא א קשיא. למה לי, וואס דארף שטיין אין די תורה אז נאר עדים קענען מחייב זיין קנס? מאשר ירשיעון נפקא. איך ווייס שוין דער זאך פון א אנדערע פסוק אשר ירשיעון אלהים ישלם, די תורה דארטן רעדט אויך וועגן קנס, און דארטן לערנט מען אויך ישלם שניים לרעהו, גראדע שטייט עס אויך לגבי כפל. און עס איז אפאר פסוקים שפעטער, שטייט שוין דארטן אז מודה בקנס איז פטור. אויב אזוי, וואס מיינט די גמרא צו פרעגן דא? די גמרא מיינט צו פרעגן אז איך האב דא צוויי מאל וואס די תורה זאגט מודה בקנס פטור. זאגט רב, פון דעם וואס שטייט צוויי מאל מודה בקנס פטור איז די ערשטע מאל געווען פטור, צווייטע מאל געווען פוטר. דאס איז זיין מקור. זייער אינטערעסאנט. די תורה זאגט עס איבער צוויי מאל דיר צו זאגן אז מודה בקנס איז נישט נאר ווייל איך האב נאכנישט קיין נאמנות. ס'איז געענדיגט, ס'איז געשלאסן, מ'קען שוין נישט מחייב זיין אויף די מעשה. שמע מינה מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. א ידיעה וואס גייט אריין קרום קען מען שפעטער נישט פארגלייכן זייער אסאך מאל, ס'איז שוין אריין קרום. די ידיעה אז ער האט גע'גנב'עט איז אריינגעגאנגען דורך א הודאה, קענסטו נישט פאררעכטן, ס'איז שוין איז פטור. שמואל אמר, שמואל זאגט ההוא מיבעי ליה לגנב עצמו, כדתנא דבי חזקיה, דאס איז געווען דעם שווערן בלאט אנהייב מרובה וואס דו האסט געזאגט שפעטער אז ס'איז נישט שווער, יענע לימודים בלאט, א גאנצע בלאט אנהייב מרובה, איז געווען צו בויען א כלל ופרט וכלל אויף וועלכע סארטן זאכן צאלט מען כפל. און פון דעם האט מען געהאט א גאנצע רשימה שור חמור מיט שה, המצא תמצא אנהויב חיים שניים ישלם ביים סוף, מען האט געמאכט א כלל ופרט וכלל, תוך כדי יענע כלל ופרט וכלל האט שמואל דארטן גענוצט אז די פסוקים האבן בעצם גערעדט נאר וועגן טוען טענת גנב, ער זעצט איין די פסוקים אז צוויי פסוקים רעדן וועגן טוען טענת גנב, און איין פסוק רעדט וועגן די פסוק וואס מיר רעדן יעצט קומט דערציילן אז א גנב אליינס צאלט כפל. און די גמרא דארט האט געזאגט אפשר זאל מען מאכן א קל וחומר, און די גמרא האט געזאגט ניין, מיט א קל וחומר וואלט מען עס נישט געוואוסט, דארף מען האבן א פסוק אויף דעם, איז אויב אזוי דאס איז וואס מען טוט מיט די אנדערע פסוק. עד כאן. איז קומט אויס די מאי טעמא פון רב און די מאי טעמא פון שמואל אין א זאך וואס איז זייער לומדיש, האט די גמרא נישט געזאגט קיין סברות, נאר געזאגט ער האט דער יתור, ער האט נישט דעם יתור. און דאס איז די שורש און די שאלה מחלוקת רב ושמואל צו מודה בקנס איז פוטר אדער נישט. יא אוודאי, אז מען לערנט אין ישיבות האט מען נישט קיין ברירה, ווייל מען גייט אריין אין סברות ווי אזוי הודאה בקנס ארבעט, ווייל מען מוז דאך זאגן א שיעור, אבער מצד די גמרא האט די גמרא געזאגט דאס איז די שורש פון זייער ויכוח. איתיביה רב לשמואל. יא, יעצט ווערט, יעצט ווערט די סוגיא פרייליך. רב האט געפרעגט צו שמואל, איך וויל דיר פרעגן א ברייתא וואס לכאורה שטייט ווי מיר אז מען בלייבט פטור. שטייט א מעשה, ראה עדים שממשמשין ובאין. א מענטש האט געזען אז עדים גייען דערציילן וועגן די גניבה, ואמר גנבתי, איז ער געקומען אליינס מודה זיין. אבל לא טבחתי ולא מכרתי. אבער אויף די גניבה האט ער מודה געווען, אינו משלם אלא קרן. ס'איז געווען א טביחה ומכירה, און די עדים האבן מעיד געווען אויף די טביחה ומכירה. איז לכאורה דער מענטש האט זיך נאר געפטר'ט פון דעם גניבה, דא דא זאל ער צאלן קרן, און חוץ פון דעם שלשה רבוא מוז ער צאלן, ווייל פארוואס? ווייל דאס איז געווען די עדים. אויף דעם איז די תשובה אז איך קען נישט ווייל ס'איז נישט דא קיין מושג פון שלשה וארבעה. ארבעה וחמישה כתיב ולא שלשה וארבעה, איז דאס וואס ער האט מודה געווען דעם חלק הכפל האט צוגענומען פון דעם סיי כפל און סיי ד' וה'. איז דאס וואס ער איז מודה אויף דאס וואס ער ווערט פטור פון ד' וה' בין איך נישט מייחס באמת צו זיין הודאה נאר צו ס'האט זיך פארפאטשקעט דא צוליב לא ש יא ס'איז געשען ס'איז א תוצאה פון די הודאה אז וואס איז געשען איז אז יעצט האב איך פשוט נישט קיין קיין ד' וה' יא דא שטייט א למעשה נאך א חידוש און די גמרא אליינס וועט שוין באלד רעדן וועגן דעם אז א הודאה וואס קומט אפילו אז ער האט באמערקט אז מען גייט אים מפליל זיין, ער קומט ער קומט צו לויפן שנעלער, זעסטו הודאה, דאס איז וואס עס שטייט דא, ער קומט מודה זיין. ווייטער זאגט די הייליגע גמרא, איז לכאורה מיינט די גמרא צו פרעגן, אז די עדים זענען טאקע אנגעקומען, און די עדים האבן שפעטער מעיד געווען, אבער עדיין ווערט ער נישט מחויב, נישט אין די כפל, נישט אין די ד' וה', פארוואס? ווייל סוף כל סוף ער האט מודה געווען. זאגט רב, לכאורה איז א ראיה ברורה, אז ברגע וואס א מענטש איז מודה, איז אפילו עס קומען שפעטער עדים, ער איז שוין פטור, פארטיג, ער ווערט נישט נאכאמאל מחויב. אמר ליה, האט שמואל געענטפערט, הכא במאי עסקינן כגון שחזרו עדים לאחוריהם. פשט אזוי, ס'שטייט ראה עדים משמע שהן באין. עס שטייט נישט אז זיי זענען למעשה געקומען, איז איך וועל איינזעצן, אפילו עס איז אפשר נישט די פשטות, אבער שטייט נישט קלאר, איך וועל איינזעצן אז די עדים זענען קיינמאל נישט געקומען ולכן איז ער פטור, אבער לאמיר זאגן די עדים קומען יא, ווערט ער יא מחויב? פרעגט די גמרא. נע, ס'ליגט א חידוש. א' ס'איז דא א חידוש אין די טביחה ומכירה, און אויך ס'וואלט געווען א מקום לומר אין די כפל אליינס אז ס'הייסט נישט קיין הודאה, א הודאה פון רואה עדים משמע שאינן באים הייסט בכלל נישט קיין הודאה. דער חידוש בלייבט די זעלבע אפילו לויט שמואל. זאגט די גמרא והא מדתני סיפא רבי אלעזר ברבי שמעון אומר יבואו עדים ויעידו, רבי אלעזר ברבי שמעון האט געזאגט וואס ווערסטו דערשראקן אז זיי קומען צו לויפן, לאז זיי מודה זיין אבער דו פאר ווייטער, ס'איז דא עדים, נעם זיי אן, זיי מקבל זיי עדות, זיי מחייב, בקיצור די מעשה איז געווען אז עדים האבן געוואלט קומען און די תנא קמא זעט אויס פון די שקלא וטריא זאגט כ'האב שוין נישט וואס אנצונעמען די עדים, ס'גייט נישט העלפן, און רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט פארוואס נישט אוודאי גייט עס העלפן. איז פשט עס איז געווען דא עדים, און דא קומט אויס אז די ברייתא דינגט זיך אין די נושא, צו עדים וואס קומען נאך א הודאה צו עס האט א משמעות אדער נישט, איז מכלל תנא קמא סבר לא, לא מיינט אז אפילו די עדים וועלן קומען וועלן זיי נישט קענען מחייב זיין, אזוי ווי רב. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, אמר ליה שמואל וועט שמואל ענטפערן, ביסט גערעכט, וואס איך האב פריער געוואלט זאגן אז חזרו עדים לאחריהם, ביסט גערעכט, מען זעט פון די המשך די מעשה, די עדים זענען יא געקומען. און מען זעט טאקע אויב אזוי אז דער תנא קמא האט געהאלטן אז ס'וועט נישט העלפן קיין עדים נאך די הודאה, און ס'איז טאקע אזוי ווי רב, אבער רבי אלעזר ברבי שמעון פירט דאך אויס אז ער האלט אז די עדים פון נאכדעם וועלן יא קענען מחייב זיין, לאו איכא רבי אלעזר ברבי שמעון דקאי כוותי, אנא דאמרי כרבי אלעזר ברבי שמעון. איז שמואל בעצם ענטפערט אז איך שטים נאר מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, אבער בסדר איך האב א טענה אזוי ווי מיר. זאגט די גמרא לשמואל ודאי תנאי היא, שמואל זיכער קען נישט שטימען מיט תנא קמא, אז אז אין תנא קמא שטייט אז אפילו א גאר א שוואכע הודאה, א הודאה פון ראו עדים משמע שאינן באים, אויך מער א הודאה, איז אויך גענוג שטארק צו פטר'ן און עס וועט העלפן אפילו אז עדים קומען שפעטער, איז מען נאך אלץ פטור, איז דאס זיכער שטימט נישט מיט שמואל וואס בדרך כלל האלט שמואל אז עדים וואס קומען אפילו נאך די שטערקסטע הודאה זענען מחייב, איז שמואל מוז לערנען אז ס'איז א מחלוקת תנאים, לרב מי לימא תנאי היא, דאס הייסט רב לערנט אז אז דער תנא קמא איז זייער גוט ווי אים, געוואלדיג, אז מ'איז פטור, פארטיג, איינמאל דו ביסט מודה איז מען פטור, אבער אפשר רבי אלעזר ברבי שמעון איז אויך מסכים צו אים. און די גמרא זאגט אמר לך רב, רב וועט דיר זאגן אנא דאמרי אפילו כרבי אלעזר ברבי שמעון, איך קען שטימען ווי ביידע שיטות, עד כאן לא קאמר רבי אלעזר ברבי שמעון אז עדים קענען יעצט קומען און מחייב זיין נאך די הודאה, ווייל ס'איז געווען א שוואכע הודאה. התם אלא משום דקא מודי מחמת ביאתותא דעדים, א שוואכע הודאה, דעמאלטס איז רב מסכים אז מ'קען שפעטער קומען עדים און ס'וועט אויפטון. אבל הכא, אבער אין א נארמאלע ציור ווען א מענטש קומט באמת דמודה מעצמו, איז אפילו אפילו רבי אלעזר ברבי שמעון מודה צו די תנא קמא אז עדים קען נישט קומען נאכדעם און מחייב זיין. ס'האט א שטארקע סברה אז מ'טראכט אריין אין דעם. ס'הייסט אזוי, ווען א מענטש איז מודה צוליב דעם וואס עדים זענען געקומען, איז לאמיר זאגן די עדים זענען בכלל נישט געקומען, קען מען נאך אלץ לערנען אז ס'הייסט יא א הודאה, ווייל סוף כל סוף איך ווייס עס נאר פון אים, און איך קען אים נישט מחייב זיין על פיו, אפילו אז ער איז געקומען צו לויפן נאר צוליב די עדים. אבער אויב ער איז געקומען נאר צוליב זיי, און זיי ממשיך געווען צו קומען און זיי האבן אליינס דערציילט די מעשה. איז אויב אזוי דעמאלטס קוק איך עס אן כאילו איך האב נישט קיין הודאה דא. ס'איז נישט דא דא קיין הודאה, ווער איז געקומען דערציילן? די עדים זענען געקומען דערציילן. ער האט פרובירט זיך אריינשטופן, און זיי זענען געקומען זיי האבן טאקע דערציילט. איז לסיכום הדברים האבן מיר יעצט געלערנט נאך א פרט בדעת רב, אז נישט אז רב האט געהאלטן מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, אבער רב זאגט אז אין א ציור וואס איז ראו עדים משמע שאינן באים והודה ואחר כך באו. עדים איז א מחלוקת תנא קמא רבי אלעזר ברבי שמעון, זאגט רב צוויי שיטות. נאר מען קען האלטן אפילו דעמאלטס איז מען פטור, ווייל תנא קמא האלט אזוי. אין אזא סארט ציור איז א ויכוח בדעת רב. זאגט די גמרא ווייטער. יא, דא איז געווען די הקדמה צו די סוגיא. יעצט, דאס איז זייער שטארק מרובה. פייער. אמר רב המנונא. האט דער הייליגער רב המנונא געזאגט, מסתברא מילתא דרב, אלץ איז בדעת רב, רב וואס זאגט מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, מסתבר אז דאס איז נאר באומר גנבתי ובאו עדים שגנב, ער האט געזאגט אז ער האט גע'גנב'ט נאכדעם קומט עדים, איז ער פטור שהרי חייב עצמו בקרן, ווייל זיין הודאה האט ער זיך מחייב געווען, אויב אזוי צאלט אויב אזוי צאלט ער נישט קיין כפל. אבל אמר לא גנבתי, ובאו עדים שגנב, וחזר ואמר טבחתי ומכרתי, ובאו עדים שטבח ומכר חייב, שהרי פטר עצמו מכלום. לאמיר ערשט זאגן די מושג און נאכדעם טייטשן. די מושג וואס רב המנונא וויל זאגן איז, אז אין ישיבה ס'הייסט א בחור וואס קומט זיך מודה זיין פאר די משגיח קען מען זייער פארשטיין, ס'הייסט ס'גייט מיט אזעלכע סארט סברות. איינער וואס קומט און איז מודה און ער זאגט איך האב געטאן די עוולה, איך וועל נעמען די אחריות אויף מיר, איך וועל צאלן, אויב דיין הודאה איז מיט דיר מחייב, דעמאלס זאג איך אז די חלק הקנס דארפסטו נישט צאלן. אבער לאמיר זאגן א מענטש קומט און די גאנצע זאך וואס ער רעדט איז נאר בקשר צו קנס, קומט דאך אויס אז זיין הודאה איז נישט קיין הודאה, זיין הודאה איז א וועג וויאזוי זיך צו פטר'ן. דאס איז נישט קיין הודאה. איך קען אים נאך אלץ נאכנישט מחייב זיין פאר ס'קומט עדים, ווייל כ'האב נישט ווי אזוי, אבער אויב אחר כך באו עדים וועט ער זיין מחויב. איז אין רש"י אויף די סוגיא שטייט דאס מיט מער רגש, אז די פשט איז, דו ווייסט פארוואס ווען א מענטש איז מודה איז ער פטור פון די קנס? ווייל ער וויל ווייל ער איז א ערנסטע מענטש, און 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 ער בעצם איז ער איז באמת געקומען צאלן, ער איז באמת געקומען זיין א ערליכע, א ערליכע מענטש גיי איך און איך נעם אראפ די קנס, מה שאין כן ווען א מענטש איך ווייס אז די גאנצע סיבה וואס ער איז געקומען איז נאר כדי זיך צו פטר'ן, אה, דאס הייסט א הודאה, דאס הייסט אז דו ביסט געקומען מיט א, דאס איז נישט קיין הכנעה, דאס איז א, ער איז א אויבער חכם, אזא סארט זאך פטר'ט נישט. אבער באמת איז מוכרח מתוך די סוגיא, און אזוי לערנען די ראשונים פשט, אז ס'האט נישט צו טון מיט דעם חלק הרגש, צו ער האט באמערקט אז מ'גייט אים מחייב זיין, האט זיך געוואלט פטר'ן, ס'האט צו טון מיט די מציאות, הודאה קען נאר הייסן א הודאה וויפיל ס'איז דא איין חלק וואס דער זאך איז מחייב, ולכן דא טיילט זיך גנבתי מיט טבחתי ומכרתי, גנבתי איז אלעמאל מחייב אויך קרן, איז יעדע מאל א מענטש קומט און ער איז מודה ביי גנבתי, דעמאלטס האט רב געזאגט זיין דין, ס'איז א אמת'ע הודאה, ער אליינס קומט זיך מודה זיין די קרן, בקשר צו די קרן רופט זיך עס אן הודאת בעל דין כמאה עדים דמי. אזא סארט זאך פטר'ט אים פון דעם קנס, און אפילו עס וועט קומען עדים, בסדר, ער איז נאך אלץ פטור פון דעם חלק הכפל פון פון יענעם יענעם חלק, אבער ביי טבחתי ומכרתי, ברגע וואס איך, די גניבה האט מען שוין מסדר געווען, מען האט שוין געענדיגט מיט די גניבה, יעצט איז נאר די שאלה, דארט איז נישטא קרן, ס'איז נאר דא תוספות, ס'איז נאר קנס. ווען א מענטש איז מודה בטבחתי ומכרתי, האלט רב המנונא בדעת רב, ואחר כך באו עדים, וועט ער זיין מחויב, רב וועט מודה זיין, ווייל ס'הייסט נישט קיין הודאה וואס זאל אים פטר'ן. יא, די נושא איז נישט נוגע בדעת שמואל, ווייל שמואל האלט אז אלעמאל ווען ס'קומען עדים נאכדעם ווערט מען מחויב. רב וואס זאגט אז א הודאה האט א כח צו פטר'ן אז גארנישט זאל אים נישט קענען מחייב זיין, יענע כח וואס ליגט אין א הודאה איז נאר א הודאה וואס האט בעצם עפעס מחייב געווען. יעצט די ווערטער אין די גמרא, מסתברא מילתא דרב באומר גנבתי, שפעטער באו עדים שגנב, יעצט איז ער פטור פון דעם חלק הכפל, פארוואס? ווייל די הודאה איז געווען א שם הודאה שהרי חייב עצמו בקרן, אבל אמר לא גנבתי, און די גניבה האט ער זיך פרובירט קריגן. באו עדים שטבח ומכר. אבל אומר לא גנבתי, ובאו עדים שגנב, אנטשולדיגט. וחזר ואמר טבחתי ומכרתי, ובאו עדים שטבח ומכר חייב. איז ס'איז א אריכות, לכאורה וואלט געקענט שטיין נאר די חלק פון טבחתי ומכרתי, אין המשך הגמרא ווערט עס אויסגערעדט. וואס איז די מעלה פון זאגן דער ציור אז ס'איז געווען א אנהייב? אבער די די עיקר נקודה איז אז לאמיר זאגן ער וויל מודה זיין טבחתי ומכרתי און ס'קומען שפעטער עדים, די עדים וועלן אפילו לויט רב אים קענען מחייב זיין אויף די ד' וה'. פארוואס? שהרי פטר עצמו מכלום אדער בעסער געזאגט שהרי לא חייב עצמו שום דבר. אמר רבא. אמר ליה רבא. האט רבא געזאגט, קפחתי לסבי דבי רב. איז ס'איז א גרויסע מחלוקת רשי און תוס' ווי צו טייטשן, מיר וועלן גיין ווי רשי. ער וויל אפפרעגן רב המנונא. רב המנונא הייסט סבי דבי רב, ווייל ער איז געווען פון די עלטערע תלמידים פון רב, בדיוק, עלטערע חסידים, די דור ראשון אזוי ווי, פון די פון די שורה, ער איז געווען פון די עלטערע תלמידים פון רב. ישיבות, ליטווישע ישיבות וואס מען בלייבט ביי דעם זעלבן ראש ישיבה אפאר יאר, און די וואס זיי זענען זענען שוין דא די צווייטע יאר, די דריטע יאר ביי דעם מגיד שיעור, לערנען אויס די נייע פרישע תלמידים, זיי קענען שוין דעם גאנג פון דעם מגיד שיעור, דער זיין וועג פון טראכטן. איז רב המנונא געווען סבי דבי רב. איז לויט רשי, רבא קומט זאגן איך האב א באמבע קשיא אויף רב המנונא, אויף די יסוד וואס האט יעצט געזאגט. וואס איז די קשיא? אז מען דערציילט א מעשה אין ע"ד עמוד ב', איז רבן גמליאל געקומען דערציילן וועגן טבי עבדו. קומען זאגן א מעשה אז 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 ער גייט ארויס לחירות. און ווער האט געפרעגט? רב חסדא האט געהאט געפרעגט צו רב הונא אז קוק רבי יהושע ענטפערט אים אז אויב ס'קומט עדים וועלן שפעטער די עדים אים קענען מחייב זיין. איז א ראיה נישט ווי רב. און רב הונא האט זיך געמוטשעט צו ענטפערן. לכאורה, פארוואס האט רב הונא זיך אזוי שטארק געמוטשעט צו ענטפערן, איך האב א בעסטע תשובה. ביי א עבד איז רבן גמליאל'ס הודאה ברענגט נישט צו צו קיין שום חיוב. ווען ער דערציילט סימיתא הן עבדי, איז נישט דא, ס'איז נישט דא דא. ס'איז נאר דא קנס. ס'איז נאר דא קנס. ס'איז נישט דא קרן, ס'איז נאר דא קנס. אז ס'איז נאר דא קנס איז דומה צו טביחה מכירה. רב הונא קען ענטפערן פאר פאר רב חסדא דארטן אויב ס'קומט שפעטער עדים קענען די עדים צוריק מחייב זיין, פארדעם האט רבי יהושע גענוצט דעם שפראך אויב ס'וועט קומען עדים דעמאלטס וועט דעמאלטס גייט ער ארויס לחירות. ווייסט פארוואס? ווייל אין אזא סארט ציור איז מודה בקנס ואחר כך באו עדים חייבים און רב איז מודה. פארוואס האט רב הונא זיך געמוטשעט צו ענטפערן א אנדערע תשובה, ס'איז נישט געווען אין בית דין, פארוואס האט ער געדארפט אזוי גיין? אלא מאי ווייל רב הונא האט געוואוסט אז רב האט געזאגט זיין שיטה אלעמאל, אויך ביי קנס אליין, אפילו ווען די הודאה איז נאר בקשר צו די קנס. אויב אזוי איז א קשיא פון דארטן, ווייל דארטן איז משמע אז אויב ס'וועט קומען שפעטער עדים וועט זיין א חיוב. אין הכי נמי, אבער סוף כל סוף איז דאס א קשיא אויף רב המנונא, ווייל רב המנונא האט געזאגט א הודאה, פאר דעם דארף מען זאגן, פאר דעם האט מען פריער געזאגט בדעת רשי, נישט כאילו ער וואלט עס געקענט מאכן אנדערש רבן גמליאל, נאר הודאה וואס פטר'ט איז נאר א הודאה וואס איז מחייב, יענע הודאה האט גארנישט געקענט מחייב זיין ווייל ס'איז נאר געווען קנס, איז א ראיה אז מ'איז נישט מחלק צווישן גניבה מיט טביחה מכירה, יעדער הודאה האט א כח צו פטר'ן אפילו אויב די הודאה איז נאר געווען בקשר צו קנס. אזוי וויל די גמרא, אזוי וויל רבא זאגן, קיפחתי לסבי, איך האב אפגעפרעגט רב המנונא, רבן גמליאל פוטר עצמו מכלום הוה, וקאמר ליה רב חסדא לרב הונא, ער האט געפרעגט אויף רב, ולא קא משני ליה. פארוואס האט רב הונא אים נישט אזוי געענטפערט? איז א ראיה אז רב הונא האט מקבל געווען אז רב האט עס געזאגט אין אלע אופנים. ווייטער. תוס' וויל לערנען אז ס'איז בעצם א קשיא אויף רב הונא נישט אויף רב המנונא. פארוואס האט רב הונא נישט געענטפערט? א קשיא אויף אים. אבער רב המנונא בלייבט. ווייל די גאנצע המשך הגמרא איז די גמרא גייט מיט רב המנונא. דאס הייסט מ'איז זיך בכלל נישט מתייחס אז מ'האט דא געפרעגט א קשיא, ס'איז נישט דא קיין תשובה אויף די קשיא, און פון דא און ווייטער די גמרא גייט קלאר רב המנונא, מ'גייט מיט דעם. איתמר נמי. סאו דארף צאלן פאר זיין עבד? די גאנצע סוגיא איין בלאט צוריק איז געווען אז אויב ער איז שוין משוחרר און ער האט עס נאכדעם געטון דעמאלט דארף ער אים צאלן די געלט, אבער אויב ער איז געבליבן עבד דארף ער נישט צאלן. זאגט די גמרא איתמר נמי, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, גנבתי ובאו עדים שגנב, פטור, שהרי חייב עצמו בקרן, אבל אמר לא גנבתי, ובאו עדים שגנב, וחזר ואמר טבחתי ומכרתי ובאו עדים שטבח ומכר חייב, שהרי פטר עצמו מכלום. רבי יוחנן האט אויך געלערנט קלאר אזוי ווי רב המנונא, אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים ווענדט זיך. אויב די הודאה האט געהאט עפעס א האט עפעס מחייב געווען, איז דעמאלטס די הודאה קען טאקע פטר'ן, און אפילו ס'וועט קומען עדים שפעטער בלייבט מען פטור, אבער ביי טבחתי ומכרתי איז אויב ס'וועט קומען שפעטער עדים וועט ער זיין מחויב. אמר רב אשי, מתניתין וברייתא נמי דייקא. יעצט גייט רב אשי ברענגען אן אריכות אין די עמוד ב', ס'איז אסאך שורות, אסאך ווערטער, א משנה, א ראיה צו רב המנונא, און נאכדעם א ברייתא, א ראיה צו רב המנונא. מתניתין וברייתא נמי דייקא. הייבט זיך אן די משנה, מתניתין, אונזער משנה, דתנן, גנב על פי שניים, וטבח ומכר על פי עד אחד או על פי עצמו, מיט דעם האבן מיר אנגעהויבן היינט דעם שיעור. די גניבה איז דא צוויי כשר'ע עדים, אבער טביחה ומכירה אדער ס'איז נאר געווען א הודאה, אדער ס'איז געווען עד אחד, משלם תשלומי כפל ווייל אויף דעם איז געווען צוויי עדים, אבער ואינו משלם תשלומי ארבעה וחמישה. זאגט די גמרא, למה לי דתני גנב על פי שניים? פארוואס איז וויכטיג די די חלק פון די מעשה? אוודאי גנב על פי שניים צאלט מען כפל, הייב אן די מעשה נאר וואס איז וויכטיג, זאל די משנה זאגן ליתני גנב וטבח ומכר על פי עד אחד או על פי עצמו, אינו משלם אלא הקרן. עס הייסט מדגנב, גנב וטבח. יא, עס איז נישט וויכטיג די גאנצע מעשה, דארטן איז געווען צוויי עדים, וואס דארף מען זאגן אז אויב ס'איז דא צוויי עדים צאלט מען כפל? זאג, א מענטש וואס גנב וטבח ומכר, און ס'איז געווען על פי עצמו אדער על פי עד אחד, צאלט מען נאר די חלק הקרן. אלא, מיר גייען אריבער ע"ה עמוד ב', לאו הא קא משמע לן, גנב על פי שניים, וטבח ומכר על פי עד אחד או על פי עצמו, הוא דלא מחייב עצמו בקרן, דארטן וויבאלד אז דער טבח ומכר האט זיך אפגעהאקט פון דעם גניבה, קומט אויס אז דיין הודאה איז נאר בקשר צו טביחה ומכירה, ווייל גניבה ווייס איך שוין, ווייל ס'איז געווען צוויי עדים אויף די גניבה, דעמאלטס איז די הלכה אז ער ווערט טאקע פטור פון צאלן ד' וה' אפילו עס וועט קומען עדים שפעטער, ווייל ער האט זיך נישט מחייב געווען בקרן, דעמאלטס. הוא דלא מחייב עצמו בקרן הוא דאמרינן, דעמאלס זאגט מען דער דיוק וואס מיר האבן געהאט אין די משנה אז אויב ס'זאל קומען עדים שפעטער ווערט מען מחויב. האלט קאפ. אין די משנה שטייט די גניבה האסטו געהאט צוויי עדים, הודאה איז געווען נאר בקשר צו טביחה ומכירה. יעצט, אונז האבן געהאט געלערנט די ערשטע צוויי דריי שורות אין די גמרא. אז אין אונזער משנה שטייט א פראבלעם, ווער דארף בכלל דערציילן אז על פי אחד, על פי עד אחד איז מען פטור צו צאלן, עד אחד קען נישט מחייב זיין געלט, האט מען געזאגט יא, מען דארף עס נישט אלס דעם, מען דארף עס אבער צו ווייזן אז אז לאמיר זאגן ס'קומט עדים שפעטער ווערט מען מחויב. יעצט הערט זייער גוט דעם חשבון אביסל, ס'איז פשוט די גמרא, ווען מ'האט געזאגט די ערשטע מאל האט מען געזאגט מיט א פשטות אז אונזער משנה גייט נישט ווי רב. ווייל ס'איז מדויק מיט דעם וואס שטייט איינער לעבן די צווייטע, אז לאמיר זאגן ס'וועט זיין עדים נאך די על פי עצמו, וועט מען זיין מחויב, אזוי ווי ביי עד אחד, לאמיר זאגן קומט נאך איין עד, איז מצטרף און מ'ווערט מחויב. האט מען געזאגט לאפוקי מדרב וואס זאגט מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז פטור. די גמרא האט נישט געמאכט קיין עסק פון דעם, און וואס טוט רב? מ'האט געזאגט ס'גייט נישט ווי רב און געפארן ווייטער. יעצט זאגט די גמרא אנדערש ווי דעמאלטס, די גמרא זאגט, איך האב א ראיה צו רב המנונא, איך גיי יא מאכן די משנה זאל שטימען מיט רב, כ'האב א געוואלדיגע געוואלדיגע ראיה. די משנה זאגט אז אויב ס'קומט שפעטער עדים נאך די הודאה וועט ער ווערן מחויב, ווייל ס'שטייט על פי עצמו לעבן על פי עד אחד. רב איז מסכים. ווייסט פארוואס רב איז מסכים? ווייל די משנה רעדט וועגן א ציור וואס אויף די גניבה איז שוין געווען עדים, איז יעצט די הודאה גארנישט מחייב, ווייל די הודאה איז נאר בחלק צו די טביחה ומכירה. אויב די הודאה איז גארנישט מחייב, דעמאלטס איז די הלכה אז אויב אחר כך באו עדים איז מען טאקע חייב. איז יעצט איז צוויי זאכן געווארן פארענטפערט מיט א באמבע. א' איז געווארן פארענטפערט אויף וואס האט די משנה גערעדט פונקט אויף אזא סארט ציור אז אויף די גניבה איז געווען צוויי עדים, ס'איז נישט וויכטיג. צווייטנס איך בין מצליח אריינצוזעצן אונזער משנה אזוי ווי רב, מיט דעם און נאך בעסער געזאגט, איך האב א דריטע מעלה, און איך בין נאך אלץ מצליח צו זאגן פארוואס ס'דארף שטיין על פי עד אחד. כדי מיר צו זאגן אז אויב ס'איז אחר כך באו עדים ווערט מען מחויב, און ס'שטימט נאך ווי רב אויך. איז יעדע ווארט אין די משנה איז אזוי מדויק. איז די גמרא זאגט אזוי, פארוואס שטייט פונקט אזא ציור? אנהייב לאמיר הייבן אן נאכאמאל די ווערטער אנהייב עמוד ב'. פארוואס שטייט פונקט אזא סארט ציור? אלא לאו הא קא משמע לן. גנב על פי שניים, קומט אויס אז יעצט ווען ער איז מודה אויף די טביחה ומכירה, על פי עד אחד או על פי עצמו, מיר זענען מקדיש די חלק על פי עצמו וואס פאר די סוגיא דא. איז דעמאלטס היות אז ער האט זיך נישט מחייב די מען נעמט ארויס די הוא דלא מחייב עצמו בקרן הוא דאמרינן צוליב דעם זאגען מיר אז על פי עצמו דומיא דעל פי עד אחד אז מה על פי עד אחד כי אתו עד אחד מצטרף בהדיה מחייב על פי עצמו נמי כי אתו עדים חייב און ס'וועט שטימען ווי רב ווייל רב המנונא זאגט דאך אז רב איזמסכים אין אזא סארט ציור אבל ווען ס'וואלט געווען די אנדערע ציור אין די משנה אז ס'וואלט געווען גנב וטבח ומכר על פי עד אחד או על פי עצמו, וואלט דאך אויסגעקומען אז אויב דער מענטש איז געקומען און מודה געווען, איז ער איז מודה אויף די גאנצע, קומט דאך אויס דחייב עצמו בקרן, דעמאלטס לא אמרינן על פי עצמו דומיא דעל פי עד אחד. האט רב אשי געזאגט, איז פון די משנה געוואלדיג מדויק אזוי ווי רב. יא, ברייתא, פון וואו זעט מען אין די ברייתא אזוי ווי, אזוי ווי רב המנונא הייסט עס, א ראיה צו רב המנונא. די ברייתא איז אזוי, שטייט דתניא, ראה עדים שממשמשין ובאים, ואמר גנבתי, שים לב די ברייתא האבן מיר נאכנישט געהאט, אז נישט וואלט געשטאנען א סימן דא ביי די ברייתא דא. ס'איז ס'איז דא מושגים וואס איז שוין געשטאנען, אבער די ברייתא האבן מיר נאכנישט געהאט. גנבתי אבל לא ט, נאכאמאל, ראה עדים ממשמשין ובאים און ער לויפט און ער קומט דערציילן גנבתי, אבל לא טבחתי ולא מכרתי. ער האט געהאלטן אז אויף די טביחה ומכירה ווייסן זיי נישט, ער האט געהאלטן ווער ווייסט איך האב עס געמאכט ביי מיר ביי מיר אין שטוב, האט ער נאר מודה געווען אויף די חלק פון די גנבתי. אינו משלם אלא קרן. איז ער צאלט נאר קרן. זאגט די גמרא למה לי למיתני ואמר גנבתי אבל לא טבחתי ולא מכרתי. וואס וויל די ברייתא לכאורה זאגן? פשטות די ברייתא וויל מסתם אזוי זאגן אז הודאה בקנס איז פטור אפילו אויב ס'איז געמאכט געווארן דורך דעם וואס דו זעסט ראה עדים ממשמשין ובאים. די סך הכל דאס ווילסטו מיר זאגן. ס'הייסט אויך א הודאה אפילו דאס איז געטון מחמת ביעתותא דעדים. איז וואס דארפסטו זאגן אז ער האט נאר געזאגט אויף דעם און נישט אויף די אנדערע? זאג גרינגער. ניתני זאל שטיין ווי די ב"ח זאגט אז מען זאל גורס זיין גנבתי או טבחתי ומכרתי, יעדע זאך וואס ער וויל דא מודה זיין, אבער אפילו עס איז געקומען זיין הודאה מחמת ביעתותא דעדים, איז צאלט ער נאר קרן. פארוואס מאכט מען א חילוק דא צווישן די סארט הודאה מיט די אנדערע סארט הודאה? יעדער הודאה אין די וועלט וואס דו זאגסט, סיי ווען עדים האבן גע, סיי ראה עדים ממשמשין ובאים סיי נישט, עס איז צאל נאר קרן. אלא הא קא משמע לן, טעמא דאמר גנבתי, מיר רעדן ווייטער ב"ח דחייב דחייב עצמו בקרן, דעמאלס איז דער פטור. אבל אמר לא גנבתי, ובאו עדים שגנב, חזר ואמר טבחתי ומכרתי ובאו עדים שטבח ומכר, לא חייב עצמו בקרן, דעמאלטס אויב ס'וועט קומען עדים, ס'איז טאקע געקומען עדים, ס'וועט נישט העלפן זיין הודאה, וועט ער זיין מחויב. בקיצור ס'איז בפירוש דא זייער דומה צו די משנה, זעלבע זאך. סתם ווען איך וויל דיר זאגן די יסוד וואלט געקענט שטיין אז ער איז מודה אויף אלעס. וויבאלד אז כדי צו זאגן טביחה ומכירה איז ער איז ער פטור, מוזטו זאגן אז ער איז נישט געווען דער וואס האט מודה געווען אין דעם קרן. אלמא הודאה דטביחה לאו הודאה. זאגט די גמרא אמרי לא. די גמרא זאגט ס'נישט קיין ראיה פון דא, ווייל ס'קען זיין אז היא גופא קא משמע לן, דכיוון דאמר גנבתי אף על גב דאמר לא טבחתי ולא מכרתי, ובאו עדים שטבח ומכר פטור. ס'איז דא א אנדערע חידוש וואס איך ווייס פון צוטיילן די הודאות אזוי, אז לאמיר זאגן אז ער האט נאר מודה געווען, עס איז געקומען עדים שטבח ומכר, דאס אז ער איז פטור פון די טבח ומכר וואס איז די סיבה? וואס איז געווען דא די מעשה? די מעשה איז געווען ווי די ברייתא געזאגט, ראה עדים ממשמשין ובאים ואמר גנבתי, אבל לא טבחתי ולא מכרתי, ער האט נישט מודה געווען אויף טביחה ומכירה. וואס איז געווארן למעשה בקשר טביחה ומכירה? עדים זענען געקומען און דערציילט אז ס'איז געווען א טביחה ומכירה. איז פארוואס למעשה איז מען פטור פון צאלן טביחה ומכירה? תירוץ איז, ווייל תשלומי ד' וה' ולא תשלומי ג' וד'. ווער זאגט דיר די הלכה? די ברייתא דערציילט דיר די הלכה. פאר דעם האט מען געמוזט גיין מיט אזא סארט ציור אז ער האט מודה געווען אויף די גנבתי און נישט אויף די טבחתי ומכרתי. ווייל ווען ער איז נישט מודה ביי די גנבתי וואלט יא געווען ד' וה', נאר ווייל ער האט מודה געווען אויף די גנבתי איז אראפגעפאלן די חלק הכפל. יעצט טביחה ומכירה איז געווען ריין עדים דערציילן טביחה ומכירה, און עדיין איז מען פטור. יעצט ווייס איך, זאגט די גמרא אלמא הודאה דטביחה לאו הודאה, זאגט די גמרא, זעט מען פון דעם מאי טעמא תשלומי חמשה אמר רחמנא ולא תשלומי ארבעה ולא תשלומי שלשה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, לימא כתנאי, לאמיר זען אפשר די רב המנונא'ס דין איז א מחלוקת תנאים, דאס הייסט א מענטש וואס איז מודה אבער עס איז נאר געווען קנס, קומט ער האט נישט מודה געווען אויף קרן בכלל נאר אויף קנס, און נאכדעם געקומען עדים, רב המנונא זאגט אז רב איז מסכים אז ער איז חייב, אפשר דאס א מחלוקת תנאים, ווי זעט מען עס א מחלוקת תנאים? מיר האבן געלערנט היו שניים מעידים שגנב, דאס דארף מען לערנען פריש, די דאס דאס די שפיץ דא, היו שניים מעידים שגנב, והיו שניים מעידים אותו שטבח ומכר. די מעשה דא איז אז דו האסט צוויי עדות אז ער האט גע'גנב'עט, און צוויי עדות אז ער האט טבח ומכר, צוויי באזונדערע כיתות. הוזמו עדי גניבה. ס'איז אראפגעפאלן די עדי גניבה. איז פשוט אז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, פשוט כפשוטו ווייל אויב אפילו אן די סוגיא ולא ג' וד', פשוט ווייל אויב ס'איז נישט גע'גנב'עט געווארן האט ער דאך תובע געווען זיין אייגענע, דאס איז די גרינגסטע, זייער פשוט, די מעשה איז בטל, מ'שיקט אלעמען אהיים. הוזמו עדי טביחה. א כאפ. נו לאמיר חשבון. עדי טביחה. איז ס'געווען א גניבה, ווי ווייס איך עס? כ'האב צוויי עדים, כשר'ע עדים, גארנישט געשען מיט די עדים. איז הוא משלם תשלומי כפל. ער צאלט תשלומי כפל ווייל ס'איז אמת אז ער האט גע'גנב'עט און ס'איז על ידי עדות. ס'איז נישט געווען קיין הונאה בכלל. והם משלמין תשלומי שלושה. כ'האב נישט קיין פראבלעם פון ד' וה' ולא ג' וד', ווייל ס'איז כאשר זמם. ס'איז נישט דא קיין תשלום פון ג' וד', ער הייסט נישט קיין תשלום פון ג' וד', ער איז א תשלום פון כאשר זמם, האט א אנדערע נאמען, ס'איז אלץ זייער גוט. זיי דארפן צאלן וואס זיי האבן געוואלט צולייגן צו דער אמת, ס'איז אן אמת'ע מעשה, זיי האבן געוואלט צולייגן א באר צו די מעשה, איז בבקשה צאל. דערווייל איז זייער גוט. נאר דא קומט א מדרש פליאה, וואס מ'קען נישט זיצן זעצן די ווערטער, די ציינער טוט וויי, משום סומכוס אמרו, סומכוס האט געזאגט, הן משלמי תש, ער גייט אויף די זעלבע ציור פשטות, הן משלמי תשלומי כפל, והוא משלם תשלומי שלושה לפר ושניים לאיל. וואס? ווען? שטייט נישט קיין איין ווארט וואס וואס סומכוס זאגט. די עדות צאלן כפל, וואס זאלן עדות, ווער, וואס איז עדות צאלן כפל? און ער צאלט תשלומי, וואס טוט? אהיי. אהייא קאי סומכוס, וועלכע ציור אילימא ארישא, אפשר אויף די רישא וואלט עס מער געשטימט אז מ'האט מזים געווען נאר די חלק הגניבה, דארף די ערשטע כת צאלן כפל, און נאכדעם דארף ער גיין און צאלן די חלק הד' וה', פארוואס? ווייל דאס האט מען נישט מזים געווען, ס'שטימט די ווערטער כאילו, די ווערטער, אבער נישט גאנצע ד' וה' ווייל כפל נישט, צאלט ער נאר ג' וד'. זאגט די גמרא אבער אין הבנה, אין ווערטער כאפ איך עס, אבער ס'קען נישט זיין ווייל ווייל לית ליה לסומכוס עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה איז דאך א מציאות. יא יא יא, דאס מיינט עדות שבטלה מקצתה, ס'איז בטל געווארן די מעשה, ס'איז נישטא קיין מעשה. ס'איז נאך ערגער ווי שלא ת, ס'איז גארנישט געווען. איז דאס וואלט געווען די גרינגערע וועג צו טייטשן אז ס'קען נישט זיין מסברא. ואלא אסיפא איז ואסיפא קען מען נישט כאפן וואס זאל זיין אנדערש, די הלכה הייבט נישט אן שטימען. מ'האט מזים געווען נאר די עדי טביחה, איז די מענטש די גנב צאלט כפל, און די צווייטע כת צאלט ג' וד'. איז שפיר קאמרי רבנן הוא משלם תשלומי כפל, והם משלמים תשלומי שלושה. פארוואס זאל מען מאכן עפעס א נייע ציור פון הם משלמים כפל, שטימט נישט. אלא מילתא אחריתי איכא בינייהו, ס'מוז זיין אז ס'איז געווען נאך א ציור וואס האט געפעלט אין די ברייתא, חסורי מחסרא, נאך א חלק אין די ברייתא, א אנדערע מעשה, און הער גוט, און אויף די מעשה דארף מען דערציילן יעצט דריי זאכן, וואס די נייע מעשה איז, נאכדעם גייען מיר זאגן, און ס'איז דא א שיטת חכמים וואס מיר ווייסן נישט, זיי האלטן אנדערש ווי סומכוס, און נאכדעם קומט סומכוס און ער דינגט זיך אז אויף יענע ציור איז אזוי די הלכה. וואס איז די מעשה? כגון דאתו בי תרי אמרו ליה אמרי ליה גנבת. איז האט זיך אנגעהויבן מיט עדות, אמר להו אין גנבתי וטבחתי ומכרתי. איז דערוויילע איז פשט אזוי, אויף די גניבה איז זיין הודאה גארנישט, בסדר די עדים האבן פארדעם געזאגט, אבער די טביחה ומכירה איז זיין הודאה הודאה. און נאכדעם גייט דער זעלבער מענטש מיהו לא בפניכם גנבתי. און ער זאגט, אבער עס איז נישט געווען בפניכם די גניבה. יא. פרעגסטו וואס ער האט דערציילט איז מיר נישט נוגע ווייל עדות זענען שטערקער פון אים, גוט געפרעגט, נאך א מינוט. ואייתי סהדי ואזמינהו, נאכדעם איז געקומען טאקע אנדערע צוויי עדות און מ'האט מזים געווען אז טאקע אמת דלא באפייהו גנב. כ'וועל דיר זאגן וואס אינטערעסירט מיר, ווייל וואס איז געשען יעצט איז א פלא'דיגע נייע סארט, יעצט דארף מען אנהייבן טראכטן אנדערש ווי אלעמאל, ס'שטימט, ס'איז נישט שווערע סברות, נאר ס'איז א ציור וואס מ'האט קיינמאל נישט געטראכט וועגן דעם. וואס איז געשען דא איז, אז ער האט, ער דארף צאלן פאר די גניבה ווייל ער האט מודה געווען אז ער האט גע'גנב'עט, און אויך ס'איז דא א צווייטע כת וואס דערציילט אז ער האט גע'גנב'עט, און עדיין דארף די ערשטע כת צאלן כפל, ווייל זיי האט מען מזים געווען מיט א עמנו הייתם. אפילו די מעשה אמת, אבער ס'איז נישט געווען בפניהם, דאס איז די משמעות, די ערשטע כת דארף צאלן כפל. אויף די גניבה האט מען זיי מזים געווען, מען האט געזאגט עמנו הייתם. איז א אינטערעסאנטע ציור וואו זיי דארפן צאלן כפל אלס כאשר זמם, און למעשה דארף ער אויך צאלן. ערשט לאמיר רעדן וועגן די חלק הגניבה, ווייל ער איז למעשה א גנב. אה? איז זיי גייען צאלן, איך זאג אייך שוין, זיי גייען צאלן כפל פאר די גנב. יא, און די גנב גייט נעמען די כפל און ער גייט עס צאלן פאר די נגנב, דאס איז באמת וואס גייט זיין דא, ווייל ביידע זאכן זענען אמת. ווייל ס'איז גראדע געווען אמת אזוי, אבער דאס לייגט נישט צו משמעות. יא, איז נאכאמאל. נע, ווען ער האט מודה געווען גנבתי, איז עס געווען נאכדעם וואס זיי האבן אים געזאגט גנבתי. יא, זיי האבן שוין געזאגט גנבת. דער חלק גייט זיין נוגע פאר אונז, אז ער האט למעשה מודה געווען אז ער האט גע'גנב'עט שלא באפיו, ס'גייט זיין זייער נוגע כלפי דעם, אז די צווייטע כת וואס דערציילט דאס, ער האט געהאט מודה געווען פאר זיי, אבער ס'איז א מודה בקנס ואחר כך באו עדים, און דאס ווילן מיר טאקע זען, די פרט. יא די קליינע פרט איז נוגע דא. איז דאס איז געווען די מעשה. זיי האבן די ערשטע דערציילט די מעשה, ער האט געזאגט גנבתי שלא בפניכם, און און ער האט מודה געווען טבחתי ומכרתי, און די עדים האבן מזהיר געווען די ערשטע כת, און זיי האבן געזאגט דלא באפיו גנב, ואייתי בעל הבית סהדי, און די בעל הבית האט געברענגט עדות ואסהידו ביה דגנב וטבח ומכר. איז וויל די גמרא זאגן אז ס'איז דא דא א שיטת חכמים, און ס'איז דא א שיטת סומכוס וואס מ'זאל טון אויף דעם ציור, און די שיטת חכמים מיט שיטת סומכוס גייען זיך דינגען אין די פרט, מודה בקנס ואחר כך באו עדים, אין די פרט. זאגט די גמרא, ובהודאת טביחה קמיפלגי, מ'גייט זיך דינגען אין די הודאת טביחה, ווייל ס'איז אויך געווען עדות שפעטער אויף די טביחה. אנטשולדיגט, כ'האב איין פרט נישט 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 געזאגט ריכטיג, איין פרט פארפעלט. מען גייט נישט ברענגען סתם א לימא כתנאי אויף דעם מודה בקנס ואחר כך באו עדים, נאר מיר ברענגען א א לימא כתנאי אויף מודה בקנס שאין בו שום חיוב קרן ואחר כך באו עדים, אויף רב המנונא, וואס דאס איז טביחה ומכירה. אויף די חלק הגניבה האב איך נישט די מעלה, ווייל סוף כל סוף האט ער זיך מחייב געווען בקרן, וואלט די לימא כתנאי געווען סתם צו מ'האלט ווי רב אדער נישט. איך וויל ווייזן אז בעצם האלט מען ווי רב אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, אבער מודה בקנס, וועלכע קנס? קנס של טביחה ומכירה כשלעצמו, וואס האט נישט קיין שום קרן, ואחר כך באו עדים, אז איך האב צוויי שיטות אין דעם, איז דער ציור האט אונז פארשאפט אזא מציאות. זאגט די גמרא דרבנן סברי, דאס איז די רבנן וואס זענען נישט געשטאנען אין די ברייתא, אבער מיר פארשטייען אז סומכוס קומט זיך דינגען מיט איינער. זיי האבן געהאלטן, אף על גב דהודאה דגניבה מחמת עדים הוא דקא מודה, דאס הייסט זיי זענען געקומען זאגן גנבתי, און דאס מגיב געווען און געזאגט טאקע גנבת, אבער אבער שלא בפניך, איז יענע גניבה איז געווען צוליב די עדים. אבער הודאה דטביחה האלטן זיי הודאה היא, ווייל ער האט עס געקומען דערציילן, קיינער האט נישט בכלל גערעדט וועגן דעם, דאס איז הודאה היא. ופטור, און צוליב דעם איז ער פטור פון צו צאלן דעם די חלק פון די טביחה ומכירה. ס'איז לאו מחמת, ס'איז נישט צוליב די ביעתותא. יא, איז אויב אזוי איז ער פטור פון ד' וה', הגם, דא דארף מען צולייגן ווערטער פאר מ'זאגט וסומכוס. די פטור איז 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 א פינטל. ס'הייסט א גוטע הודאה, אבער איין מינוט! אבער נאכדעם איז געקומען עדים. וואס האבן דערציילט די טביחה ומכירה, זיי האבן געהאלטן אז רב האט געזאגט זיין שיטה אפילו ווען ס'איז נאר דא קנס, אבער אויב עס קומט איז מען נאך אלץ פטור, דאס איז נישט ווי רב המנונא. יא, יעצט, דא איז אבער רש"י מערקט אן א קליינע פרט, אז רב המנונא האט גערעדט ווען אויף די חלק פון דעם גניבה האט ער געזאגט לא גנבתי. דא האט דאך יא געזאגט גנבתי, זאגט רש"י ס'איז נישט משנה, ווייל דער גנבתי סוף כל סוף איז ער נישט מחייב, כמאן דאמר לא גנבתי, ווייל ס'איז געווען מחמת קמאי. איז וואס איך קוק א גאנצע צייט איז, צו צו ער האט זיך מחייב געווען קרן. ער האט זיך נישט מחייב געווען קרן, ער האט זיך נאר געוואלט פטר'ן. איז אויב אזוי האב איך נישט קיין קרן דא, כ'האב נאר הודאה דטביחה. כ'האב נאר הודאה דטביחה, איז עס א גוטע הודאה און ער איז פטור. וסומכוס סבר, כיוון דהודאה דגניבה מחמת עדים הוא דקא מודה, איז אויב אזוי הודאה דטביחה לאו הודאה. דא די דגוש איז ווייל ס'איז נישט דא קיין חלק הקרן, ווייל ער האלט יא ווי רב המנונא. והנך איז אויב אזוי יעצט פארשטיי איך וואס סומכוס האט געזאגט, אז הנך עדים קמאי דאזמינהו, די ערשטע כת פון עדות וואס מ'האט זיי מזים געווען, משלמי תשלומי כפל, זיי צאלן כפל און נאכדעם ער גייט און ער צאלט עס פאר די באלעבאס, והוא משלם שלושה לפר ושניים לעול, וויבאלד אז זיין הודאה דטביחה הייסט נישט קיין הודאה, און כ'האב געהאט עדות אויף די טביחה, איז אויב אזוי לייגט ער צו דער סארט לייגט ער צו דער סארט תשלום, און מ'קען נישט זאגן אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז ג' וד' ווייל ס'איז נישט, ווייל למעשה גיט ער כפל אויך, ער דארף נאר צולייגן, ווייל די חלק הכפל האט ער שוין באקומען פון זיי און ער פירט עס ווייטער, ער לייגט צו שלושה לפר ושניים לעול, פארן סוף איז א גאנצע ד' וה'. איז אויב אזוי קומט אויס רב המנונא'ס דין איז א מחלוקת תנאים, אמר רב אחא בריה דרב איקא לא, מען קען זאגן אז ס'איז נישט קיין מחלוקת תנאים, דכולי עלמא הודאה דטביחה לאו הודאה היא, דאס הייסט אז אפשר וועט די תנא קמא מסכים זיין צו סומכוס און בעצם אלע צו רב המנונא, אז ס'איז נישט קיין הודאה ווייל ס'איז נישטא קיין שום קרן. איז אויב אזוי וואס איז די ויכוח דא אז די חכמים האבן געהאלטן אז מען צאלט נישט דא דעם די פר מיט דעם איל? פריער האט מען געהאלטן זיי צאלן עס נישט ווייל ער האט עס מודה געווען, ער צאלט נישט קיין פר ואיל ווייל ער האט עס מודה געווען, און סומכוס האט געהאלטן אז ער דארף יא צאלן ווייל זיין הודאה איז נישט קיין הודאה, אבער יעצט אז אלע זענען מסכים אזוי ווי סומכוס אויף וואס האלטן די חכמים אז מען דארף נישט צאלן? זאגט די גמרא אלא בעדות שאי אתה יכול להזימה קמיפלגי, די מושג פון עדות, עדות דארף זיין אז מען קען עס מזים זיין, אויב מען קען נישט מזים זיין די עדות איז די גאנצע עדות גארנישט, זאגט די גמרא, ס'איז א נייע סארט עדות שאי אתה יכול להזימה, מיר קענען אלעמאל עדות שאי אתה יכול להזימה בדרך כלל, אדער וויבאלד אז זיי האבן קיינמאל נישט דערציילט ווען ס'איז געווען, איז איך קען זיי נישט זאגן עמנו הייתם ווייל ער האט נישט געזאגט ווען ס'איז געווען. דא גייען מיר זאגן א נייע מושג, ס'איז עדות שאי אתה יכול להזימה ווייל איך האב אויך געזאגט אזוי ווי אייך. איז איך קען נישט ברענגען עדים אייך צו מזים זיין, פשוט ווייל איך אליינס האב דאך מסכים געווען אז דאס איז געווען די מעשה, ס'איז א אנדערע סארט, און אין דעם איז דא א ויכוח, כגון, און די, מ'דארף בייטן אביסל די מעשה כדי צו זאגן אז ס'איז געווען אזוי. צו זאגן אז די לומדות'דיג איז דאך אן עדות שאי אתה יכול להזימה דארף מען בייטן די מעשה, כגון, דאתו סהדי ואמרי ליה גנבת. ואמר להו, גנבתי וטבחתי ומכרתי, מיהו לא בפניכם גנבתי, דערווייל איז דאס דומה צו די פריערדיגע אופן, יא, אלא בפני פלוני ופלוני, כ'האב גע'גנב'עט בפני א צווייטע, ואייתי סהדי ואזמינהו מ'האט מזים געווען די ערשטע כת, איז טאקע אמת, דלא באפייהו גנב, האט מען מזים געווען די ערשטע כת דארף מען זיי צאלן כפל. דאס איז די זעלבע ווי פריער. ואתו פלוני ופלוני ואשהידו ביה דגנב וטבח ומכר. יעצט איז געקומען א צווייטע כת און און זאגט אז דער מענטש איז גנב וטבח ומכר, נאר עס איז טאקע נישט געווען בפני די ערשטע כת, נאר עס איז געווען בפני א צווייטע כת. ובהא קמיפלגי, יעצט האבן זיי זיך געדונגען אין דעם אין דעם יסוד. דרבנן סברי הוה לה עדות שאי אתה יכול להזימה. פארוואס פארוואס? ווייל ער האט מודה געווען תחילה שבפניהם גנב, ועל פיו באו להעיד. איז אדרבה, ווייל איך האב דערציילט אז די צווייטע כת, איך זאג פונקט די זעלבע זאך, פאר אייך זענען געקומען האב איך געזאגט, גנבתי, טבחתי ומכרתי, און נאכדעם קומען אייך און דערציילן די זעלבע מעשה, איז ווייל ס'שטימט אזוי גוט איז עס אי אתה יכול להזימה. פאר דעם האבן די חכמים געהאלטן אז מ'צאלט נישט שלושה לפר ולאיל, מ'צאלט נישט יענעם חלק. ווייל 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 די עדות איז נישט קיין כשר'ע עדות ווייל מ'קען זיי נישט מזים זיין. כל עדות שאי אתה יכול להזימה לא הוי עדות. סומכוס סבר, עדות עדות שאי אתה יכול להזימה הוי עדות. שוין. אין דעם האבן זיי זיך געדונגען, און אזוי אזוי אלע האלטן ווי רב המנונא. פרעגט די גמרא, והא קיימא לן, דעדות שאי אתה יכול להזימה לא הוי עדות. ווי קען מען זאגן אז ס'איז דא א ויכוח אין דעם? ענטפערט די גמרא, הני מילי היכא דלא ידעי באיזה יום ובאיזה שעה דליכא לעדות כלל. סתם, אויף דעם איז נישטא קיין ויכוח אויף די עצם מושג. אבל הכא, די גאנצע סיבה איז ווייל ס'איז סיועי דקא מסייע ליה, ס'איז נאר אז איך העלף זיי, איז קען מען דן זיין, סאו דאס איז נכלל אין די סוגיא פון עדות שאי אתה יכול להזימה. זאגט די גמרא, אמר מר, נאך א שורה דא פאר די סוגיא, אמר מר, הן משלמין תשלומי כפל, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא אז זיי צאלן די ערשטע כת וואס האט געזאגט גע'גנב'עט אבער ס'איז נישט געווען בפניהם, זייער כאשר זמם איז געווען צו צאלן כפל. איז פרעגט די גמרא, פארוואס כאשר זמם איז צו צאלן צוויי מאל? מדקא מודה דגנב, איז אויב אזוי קרן בעי שלומי, דאס הייסט ער האט דאך מודה געווען, קומט אויס אז די חלק הקרן איז זייער נישט כאשר זמם, קרן זאגט ער דאך אז ער דארף צאלן, זיי דארפן נאר צאלן די צווייטע נישט די ערשטע, ענטפערט די גמרא אין הכי נמי, אמר רב אלעזר משמיה דרב, תני תשלום דכפל, כאשר זמם איז תשלום דכפל, עד כאן.